Hamad Asimbirige mukuru w'entebe y'okubanza bwa Biafra Cell nagira ngu kasasiro yona ekuruga omu tawuni neyeshuka omu mifuregye ya Biafra ekiri ekyakabi amagara g'abantu. Kasasiro nyingi kandi egyo gitwine yine ekibuga tawuni byona bisasiro bikuruga kuri omu tawuni byona byerundano basi twine emifuregye egi n'ekifuregye kya anti-malaria shano ekyo ekifuregye enzuba mwenu yago byona nebikunduza twine abakubiza byona nebisasiro twine nakasasiro y'omu maka g'abantu tukarabamu n'abaheresi banje kandi kakusomesa abantu enjije bakwasa kumu kasasiro. Fatuma Nambiru okukura ebyamagaro omu Biafra nashobora ngu abantu bonka nebanaga kasasiro ekiro omu mifuregye. Tugenda tubarabamu nkanya waheresi tubarabamu tubagigambira kasasiro bagihereze ekimotoka bagitombodeyo bagihereze ekimotoka kigitwara konka bareba twarugaho bagiretanya ekiro baginagamu wahurira ati ekizundo kyona kizwire ekitunukira ensiri mbwenu zona z'okutuheza abo ekifuregye eki amaizi nigagata kutambura abo kasasiro. Kembabazi Penelope nagira ngu abantu nibasharamu kunaga kasasiro mu kaabuyonjo ahabw'obutenda kushashura emishoro. Nibateekamu kasasiro ziri a distance kuruga aha muhanda motoka zikupakinga oshanga kiri ekizibu nikwo orikureba nitureetera omu baketi ahabw'okuba naba harimu kasasiro abantu omwe abakukwata kasasiro bakagiteekaho eyinekuza nibagiteeka omu toilet batina kushashura batina kukwatagana n'abakasasiro oshanga byona biri omu toilet. Mutibwa Lydia Principal Health Officer kujunaanizibwa eby'oburofu muri Mbarara City nagira ngu bakateekaho bokujunaanizibwa b'okutwara kasasiro nobwo abantu batakwenda kubakoresa. Ekatunga ba service providers nimubamanya omu myanya yitu twine Homelight, twine Ecosal, twine TWS, twine Seated Dwellers ekola Katete, tugaruka tutunga Ecofresh, twine na Koinawo ekutwala kasasiro ey'omu malwariro konka osanga abantu tibakwenda kusasura kasasiro basi omwaya gw'okusasura kasasiro akasente kakye nibasiiba nibanaga kasasiro omu myanya etatebeekine yena n'abagambiire. Mwesigye Joseph okujunaanizibwa eby'obuhangwa muri Mbarara District nashoboraho akabi akari omu kunaga kasasiro ah'itaka. Ebyokuruga omu maka byona kubyetinga gaasi ei bakweta methane hati iyo methane namunonga nk'omu landfills ei bakuba barundanda kasasiro egyo yombwe nayo n'ekizibu ky'amaani. Methane ni gaasi ejembe munonga ekuhinduka bakweta greenhouse gas ekwize ekateganisa ozone layer. Now hati ekyo kokuba nokireba solid waste na plastics na polythene ebyo byona biina akabi kahango amagara g'abantu za kansa endwara nimwe zikwizira respiratory diseases. Abantu nibashaba okutwara obujunaanizibwa bw'okuteeka kasasiro aha myanya ehikire. Abwatayari Western Susan alina omukisa omuri Mbarara.